Hello, yawng ni ngwi pyaw hkam ja nga u ga oi. Ngai gaw Mali Awng Myat re ai oi. Ihkyeng a ru sai gaw Marip Uma nga ai baw re. Hkakhu mung, Uma ga, Myit Hkrang Wat Lawng kaw na re law. Ya ngai mahkawn langai galaw da la i, mahkawn langai galaw da. Dai mahkawn a ga baw gaw Brang Tung Sari da. Ihkyeng a mahkawn ka sara kaba i, sara Baski kaw na ka da ya mahkawn re law. Nye a salum chyinghka, kadai a kawk ai, manam mi du ai kun, myit kahpra ai hte, n dum shami ngai lai baw hkrup sai. Wora ngai na mahkawn le i, Brang Tung Sari nga mahkawn hpe, com music application kaw nna, shingni hpe tsawra ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpang de, gade nna yang, shalai ya na re law. Mawk mai zawm mai shingni rawng ai n san mung pyaw ai, sari rawng ai sep n chye ai hkup hkau de ja ai, manai dan na zawm, mahti dan na zawm, brang tung ai hpe mawk da sai. Dai re nga ang le, wora ngai na mahkawn hpe le, ihkyeng a Jinghpaw Wunpawng mungdan kata hka nga ai myu sha ni hte, shara shagu hkan du hkawm nga ai Wunpawng myu sha ni yawng mung i, hkap madat n-gun jaw la na hpe grai kamhpa let, yawng hkra hpe grai sawt lajin dat ai re law oi. Tsawra kamhpa nga ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng, Covid ana zunli kaw na mung yawng hkra lawt lu ga ngu na kyu hpyi dat ya ai oi. Yawng hpe grai chyeju kaba sa oi.